Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы бындурыл фӕнд кӕнынц креативон индустрияты центр саразын. Сӕрмагонд проект равдисдзысты федералон ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй фехъусын кодтой кинохроникӕйы студийы райрӕзты фӕдыл ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта премьер Дзанайты Барис. Студийы исдзысты аивадон ӕмӕ документалон кинонывтӕ. Фидӕны фӕнд кӕнынц нырыккон анимацийы студитӕ, диджитал-лабораторитӕ, киномузей ӕмӕ фӕсивӕдон театр саразын. Ног концепцийы авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ центр хъуамӕ курдиатджын ӕргом фӕлтӕр йӕхимӕ ӕмбырд кӕна. Уыимӕ канд фӕсивӕды нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы уазджыты дӕр. Кинохроникӕйы студи баст у Цӕгат Ирыстоны историимӕ. Объектӕн ис уӕлдай ахадындзинад, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта проектон хыгъдон гӕххӕттытыл бакусын. Вместе мы должны выработать то решение, которое сделает так, чтобы киностудия работала в полном объеме. Поэтому поддержка на федеральном уровне у нас есть такая. Руководитель республики Сергей Иванович такую задачу нам всем поставил. Но в кратчайшие сроки мы должны это все отработать.